Pemirsa, menjelang datangnya bulan suci Ramadan 1443 Hijriah, pemerintah Kota Banjarmasin melalui Tim Pengendalian Inflasi Daerah Banjarmasin menggelar inspeksi mendadak harga berbagai bahan pokok di Pasar Sentra Antasari Banjarmasin jelang tengah hari Selasa 6 April 2021. Pemirsa, berikut habar nang lengkapnya. Menjelang datangnya bulan suci Ramadan 1443 Hijriah, pemerintah Kota Banjarmasin melalui Tim Pengendalian Inflasi Daerah Banjarmasin menggelar inspeksi mendadak atau sidak harga berbagai bahan kebutuhan pokok di Pasar Sentra Antasari Banjarmasin jelang tengah hari Selasa 6 April 2021. Penjabat Wali Kota Banjarmasin Ahmad Fidayin memantau langsung wan berkomunikasi dengan bubuhan pedagang dengan didampingi Asisten 2 Bidang Perekonomian wan Pembangunan Doyo Pujadi serta PLT Kepala Dinas Perdagin Banjarmasin Norbiansah. PJ Wali Kota Banjarmasin Ahmad Fidayin wayah ditakoni Prima TV menyatakan, harga bahan pokok di Pasar Sentra Antasari belum ada kenaikan wan harganya masih stabil karena stok nang masih banyak. Baras lokal berkisar Rp8.500 hingga Rp12.000 seliternya. Hintalu ayam ras Rp1.400 hingga Rp1.600 sabijinya. Hintalu itik Rp2.300 hingga Rp2.600 sabijinya, wan ayam potong Rp37.000 saikungnya. Dalam waktu dekat, pemerintah Kota Banjarmasin jua akan mengadakan rapat bersama distributor bahan pokok dalam upaya ketersediaan bahan pokok wayah bulan Ramadan nanti tetap tercukupi, wan harganya nang jua tetap stabil. Selain itu, pihaknya jua terus berupaya memberikan pemahaman kepada warga tentang pentingnya memakai masker, khususnya bagi pedagang nang ada di Pasar Sentra Antasari, agar kada terpapar virus corona. Lantaran pasar merupakan berkumpulnya urang banyak, sehingga sangat rentan dengan penularan virus tersebut. Di hari ini kita melihat survei harga yang ada di Pasar Sentra Antasari, sehingga kita bisa melihat, tadi kalian juga sudah dengar, memang belum ada kenaikan-kenaikan, alhamdulillah. Juga itu nanti ke depannya, mungkin minggu depan ya Pak Doyo ya, kita akan panggil distributor-distributor terkait ketersediaan bahan-bahan nanti untuk bulan Ramadan dan Idul Fitri. Any question? Pak, dari pedagang tadi, apakah harga masih stabil, Pak? Harga masih stabil. Tidak ada kenaikan, masih normal. Stok, karena stok masih banyak. Jadi ya itu tadi disampaikan, minggu depan Pemkot akan panggil para distributor koordinasi terkait ketersediaan barang-barang. Pak, selain harga nih, pantauan mungkin dari warga pasar masih banyak orang belum pakai masker, Pak. Ya, tadi sekalian kan kita sambil mengimbau ya. Jadi kita kasih kalau yang nggak pakai masker. Kita terus berupaya untuk memberikan pemahaman pada warga juga tentang pentingnya